undenza ntoni ngoba ngihlala mphethe ikoni impilo asiyizondi kodwa imali asiyiboni ya mphume sikisiki nami khathele ukubona amaqhawe fela phambi kwami zosuka isiphithiphithi la ezinye zinomona endandisifune duze kwami sihlala simunye sibonge makunyuye Brown bonile izokuba Sundowns bonile utshalo weParis usidasi mthatha sita asimthathiwe uthi Hayibo kulu wenza kanto ayakhonto ngiyacabanga ngithi alisula lokuqhubeka ngomfundo Ndiyaqonda yazi mkhulu kodwa nomkhulu nawo umunderstand ukuthi bawuthina kuzohambisa la yasibona isikemno zovledam nabangani bakhe baba phansi bakubulalisa lo wow hayi thuba uthemthethela vele ngoba iqanda lakhe vele come on sticks bro uyazi na utakana qanda utelo sithanda sonke well ubona ukuthi lo hlobo ngoba nguluthatha ubeka le depe kodwa ndiyacinga uba ikhona engayazi ithatha isiqephu unenzama indlela yokuthatha angandihambisi lapha sticks ungalingi singaphadlanga bro yebo cha usemhlabeni lapha umntazi vele angalonzo ngoba ndakuva manje mkhulu kodwa ngoku sekulate ukwenza iziqoza tata yazi ngiyasiphi ngenza late manje ngenza late sobona ngexesha yazi ntoni awanya bakolo ndimo Yabona Menzungu ndifuna undincede sikwazi ukuhlawulisa izintwana ngento ezayenza kunyana wami kunjalo nje nami zokuncedisa senze izinja zibhatali ngento ezayenza kubazali bakho kodwa yonke le nto mhlobo wami ndifuna nje uthatha ithuba lakho ukuthi uyihlama hlongwane uyiphona nayo so Njawuthi ngicacise ba ikakantoni gqokwenzeka uzanjani uavule jami usaphila nangoku ndawethu angazi izimpilo ezidingayo ngoku kodwa ngizokuxela into ibenye yabona la mqokothe wegqirha uthiwa ngumthi mkhulu uzoyiqalekisa lami manje ikhefe engasebenzini okanye lo mkokotelo ngumthi mkhulu wenze iphutha okanye unika mthorong mthorong njani la mntwana ngisento ba la poison leyo izombulala lwavile dala yazi into mntawethu thatha le foni yakho kona mkokotelo wegqirha umbuzo uba yintoni igqiba ukwenzeka ngoku umnqungu wabrazolo yabona uthena unika ikhefe engasebenzini wavile daba usadla amazimba wona situnqandini sesibhaxa endamba afe uveske wayisela elaganga lam iduru walisela wanxila emva wagoduka engenakwanto cho andifuna uzive zo explanation inyanga zakho zokuxela ibenye wena lungisa lento kunenzalo yabona wena zakhe nisuka apha emhlabeni sibaliwe and yoba nithini kuwe fuck ndiyayiva intlungu kulo ngento yenziwa ngu-avule idaba abazali bakho kodwa ukubulala u-avule idaba akuzubabuyisa abazali bakho cela le nto siyiyekele emapoliseni hawu uthi masiyekele ezandleni zamapolisa usakhumbula ngosasaqala ukudibana uba zongutsotsi kanjani kodwa uyabona namhlanje indlela abantu sebekuhlonipha ngayo ekuhlaleni cela uyiyeke le nto
Ngena. Molo tata. Molo nyana. Uzocela imali uphele esikolweni? Tata. Oh, bamba pha nyana. Ngithathele pha. Nyana. Tata. Hey nyana, ube nemini emnandi esikolweni ne? Hayi tata mina. Let's couper ça pour clever. Let's couper ça ma patsula. Let's couper ça pour clever. Let's couper ça ma patsula. Saluti we pour clever. Saluti we ma patsula. Noma ngayintuluwe novisali. Oh, sezikhokhona sakho. Uhlangana ndawana Shuman ndiye. Yazi mfethu Shuman bomami bonke nowenjwa nesikokwane. Well, umuntu ojolo nesikokwane uinvitiwe namhlanje for a sleepover. Eli kanje? Cha siyalamba esikokwane. Siyalamba sifana nawe. Lunga zembe. Nxa isuka. Hayibo. Ndomo. Yebo, cha isikokwane sakho sithi ungabuseza na? Mfethu wavile Jabu ugqiba ungibhalela uthi useKapa. Wahamba nalashumi yakhe lamini esithumelo silandile laptop waphilekazi. Sekapa wenza into eKapa. Ufaka khona umshashe sophushayo nje. Akathonga mfethu uthe masibhele ntwana uphile. Yavile daba sithathe serious. Sekuzinyanga sasaphusha umshashe. Nyanisile mfethu. Yazi asibana imali basihambise kwebe ezinye imoto wenyakazayo. Nyanisile mfethu. Ukho umuntu ongasinceda kule nto. Bano. I'm on my way to the top, la vomita mark on the village of Vin. I'm in good talent, I'm a better of the city, working with team. I sang in the cafe, and I come and I tada, I sang in the tournament team. I'm on my way to the top, la vomita mark on the village of Vin. Hey Hlumelo, ungakulinge ke mfo wami. Izohlala lapha phansi ndifuna uthetha nawe. Selando tata. Lento imali wona ukuba ngifuna sasikho ukuthi esekhaya. Yonke lento endiyenzayo mntanami, ndenzela ukulungela kwakho. Ukuba uyaqhubeleka nokuhlala apha, uzophazamiseka kwizifundo zakho. Uavuyile Dabi nezatshomi zakhe. Ngiphazamisa njani ngathi uthena lapha. Uyabona sani? Jababa bekutsale ngemali ngaphambili. Bazaphinde banqandwe into mama waphinde benze kwayilonto. Kwaye ukusuka kwakho apha ubheke eThepheni. Phaya uzofika uhlale kakuhle. Uhleli nami nomama wakho. Uzama ukuthi mama mncinci ndithi. Jonga mfana wami. Ujonga umlomo wakho. Ukhumbule ba uthetha nabani. Ndiyaqonda senza lento. Ngoba lelo qanda khona uqhawe. Jonga tata. Yabona ntombi yakho ngeyisivice besa mama. Ayo, Jabs, ulapha ni? Mshana ngilapha. Hayi, usemandleni. Hayi namhlanje yasibethe spring cleaning. Suka eroomini yakho napha uncwalile. Hayi wethu, uDabs akahlala endaweni emdaka. Hayi, uba wethu use right nomyeni wakho nenzathu lindele ivisit yabo. Hayi wethu, ndibuye ndinomdla ndaqomba inake ndiclean. Okay, Jabs. Khasho mshana. Kakade ihambe njani indaba? Ngiyambe kahle Jabs. Hayibo mshana. Jonga mshana, ndiyayiqonda into yokukhangela umsebenzi. Ngamanye amaxesha iyadinisa. Kodwa into ebalulekileyo ungalilahli ithemba. Uzawufumana umsebenzi wamaphupho wakho. Jabs. Kunini ndi-apply umsebenzi. Ndihambe interview ezininzi ezahlukeneyo. Kodwa mina namhlanje ngiyaqeshwa. Yeyona nto ibuhlungu ke ngurhulumente wethu. Ngibana ukhuthaze ulutsha uba lihambe lezikolo lifumane ii-qualifications kumxubane kumsebenzi.
Into nesizoba siya esikolweni sifunde sigraduate. Ogqiba sibuye sohlala ne-qualifications zethu apha emakhaya. Mtshana Jonga, ungavumeli intswelangqesho ikwenza ukuba imfundo ingabalulekanga. Jonga umzekelo uBhelekazi ufumene umsebenzi wamaphupho akhe, nawe uzowufumana. Wena? Mtshana, ungalilahli ithemba uzawufumana umsebenzi. Dabs. Sulani ngowena se-motivational speaker. Azongiabombele mangalo ngosisi. Mtshana kwazi bani ngenze manje liwele lakhe laduka kudala. Hayi, angikandi wekushintsha ngaleyo. Mtshana. Ilantwana ethetha isiXhosa kodwa libhulu. Ndiyityani indoda emXhosa ndiba cool. Drip yam yachitheka igcwele kakhulu. Nale drip yayililifa likatamkhulu. Isendleleni to the riches. I ain't lying, cause these are the niggas. I do my shit and Okay. Kwanena ngiphila. Xelelami. Fanele uxela nje abantu namhla osonsana nawo. Lo nto ambayicela Mrs. Hloma ngubaba uyasidibanisela basenza umsebenzi wesikole sobabili. And wena awuzovuma. Thenga mcelo mina sifana nyona sela. Nami ngefa nokubuza lo nto ngoba nawo nawo umlomo umxelele. Alright, hlala phansi. Good boy. But bamba siqale sifana noxa into eyi-1. Njeba senza sobabili ungalike nje wenze mistake ucuma mina ngathi ngabangani. Ndivala. Ayivakali. So Mhlombe bethu sibhali essay about teenage criminals and it. Yeah. Mina nabantwana amakwedeni nilahlekile ndithi Masilahlekanga. Size apha for uba sizothetha nawo. Malunga nanto. Uhlale phansi. Ndihleli ke ngoku. So khane nixeleleni intoni neniyifunayo nobabini apha endlini yam. Jonga esikende aba sikhocrent. Xa ngenzele unyanga ezimbalwa esidluleyo uzofuna uncedo kuthi asakwazi ukunceda. And sine offer ngofo wena. Nine offer for mna. Alright, asiyiveli ke majini. Ithini offer yini? Jonga esikende into kanje uavule Dabi useKapa. But before ahambe besinendlela zokubana sizokwenza igigi elandelayo. Sebe imoto ezinhlanu then sisithengisele icontact avule Dabi. Disabhidekile still anikaniva. Ndihlangana naphi nganayo yonke lento nengixela yona ngoku. Mamela SK icontact avule Dabi ithi ukwazi ukusebenza nathi avule xa ngabe khona. So ilonto sicela ukube bezimoto sesithengisela bona. Niyadlala ndithi. Asihlaze sadinga uncedo lakho. Yey, shut up man. Gcina sonke sesistory ofuna ukunixelela sona for umuntu ekhathaleleyo yonke lento ithethayo. Mina aninalo lonke ixesha lale nto nindibalisela yona ngoku. Ndeza kunapha qala unyaka. Ndisengxakini ngokwezezimali. Ndanicela into bana nihambe nonizamela imoto zibe 3, only 3 cars. Nala boss nyana yena enguavuyile Dabi nohlulakala nangixela amabali into bana hayi asizokwazi ngoku sisame kancinci kwibusiness amapolisa asaphenya ngegigi nanenze kudala nangixela nangozolisa mbexana ufuna ukuzibuyisela lapha kuni ngenxa banabo labazali bakhe bla ngoku ndingenaphi kuyo yonke lento nithethayo. Mamela SK mfethu
Siyayi-understand indlela oziva ngayo and siyayicolisela kakhulu. Ngenene lalingelo xesha le-right for uba senze enye igig. So ufuna ukundixela uba ngoku lelona xesha le-right ngokuba singathetha ngayo yonke le nto? Ewe, lelona xesha le-right and Ace, nawe Razor, phumani endlini yam. Phumani endlini yam mani. Naku umnyango. Smash Razor. Yonke into endiyenzayo ndizamela wena. Yonke into endiyenzayo ndenzela wena, ndizamela wena. Unjani kodwa menzo? Hayi ndiyaphila ndiyawuthi man. Khala sihamba. Yazi wena mhlobo wami, ndikhethe basebenzele igumbi mani. Ndiyacinga apha sizokwazi uthetha yonke into yethu sikhululekile. Kwela cala ilayithi zam zibhizi sitting room nomsebenzi wesikolo. Hayi Braden, andiboni ingxaki mna nto yakuthi andiboni ingxaki. And benzithi makhe ndifike mani apha ndizokroba khe ndive banzi kelaa qhinga sithi unalo lokwenza uAvule Dabi nezatshomi zakhe babahlawule ngento yonke abayenzileyo. Just in case ndisithi kuwe ndiyavuma basebenzisane. Yazi wena Menzo, ndingathi ndibe ndayeka ukwenza zanto namkade ndizenza. Ulwaphulomthetho olufana noqoshumbisa i-ATMs nezinye izinto endandizenza ezimbi. Kodwa indoda efana nami le mhlobo wami, sinye isohlwayo sayo once uyinyathele. Sithini isohlwayo? Kukudibanisa noyihlomkhulu. Yima. Uhleka ntoni? Yazi Braden, andileke tsala yazi. Qha nje ndikhwanqisekile mani. Ukubona uba selulibele uba ndathi kuwe Avule Dabi uphantsi abe ngumavavuke. Xa into enobungozi nebulala efana netyhefu uyoyisekayo uba imbulale, ucinga uba ngumpumpu wena ongawusebenzisa ukumbulala. Ubani uthethe ngompu apha kule nto? Ke ngoku xa ungazusebenzisa umpu uba umbulale, yintoni enye ozoyisebenzisa? Kukumnqaba ihleli. Ntoni? Andive kakuhle. Nokokuba umuntu angasebenzisa umntu onamandla kangakanani, kukho into engasoze yanqandwa ngumthi xa kufuna kwahlukene umzimba nomphefumlo. Kukumngcwaba 6 feet underground. Ayikho into enonqanda umuntu bangafi ngolo hlobo. Ngake bengafuna sipho passive. That is why ndokusise pe guest room. Okay, go on. Baby, stop phansi. So uzile nyani baby? Ngisile sithando sami. Unless kunitest ya. Baby, bengakutesti qha, bengicimba uba ukabe correct for uzokwenza sleepover. Yebo, ngintona ngendenza ngingabe correct. Ndazena bukelo baby ba uqhelanga ukujola nabantu abadala njengami. Yebo, kodwa ngiqhela. Hayibo, uqhelile ke? Yazi into engxaki yakho? Into engxaki yakho? Ngikuthetha kakhulu.
ayethuke ndiyazazi uba ndithetha kakhulu but ke noko Hayi, Bradel. Wona iqhinga lakho eli ndiyalikhaba mna. Ndiyalikhaba. Eyavule dam ndiyamcaphukela. Ngenhliziyo yami yonke. Kodwa kumngcwala ephila? Hayi, Bradel. Kumngcola oko. Yema, ufuna ungixoxa into ba yayingekho kungcola okwenziwa ngavuyile dam netshomi zakhe. Bebulala abazali bakho kabuhlungu. Bebashiya bedade ecibini legazi. Bakugqiba. Ezazintsha zaxoka. Zathi zasiba zaziqhubeleka nomsebenzi wazo wokuba imoto kwesiqhelo. Ayikho kungcoloko. Bradel andiphiki. Kungcola loo nto babeyenza nabo. Kodwa Bradel ufuna ukukhumbula into yobana andisiyo laa ndoda nandiyiyo kule minyaka emibini emithathu egqithileyo. Ngoku ndiyindoda eguqukileyo enza izinto ngokomthetho. Emzalwane, ayingoba undixela izolo. Usithi wena wazama konke. Ufuna ubabambisa abafana kodwa yonke loo nto ayaphumelela. Bradel, injalo. Ndazama uba ndibabophise kodwa ayaphumelela loo nto. Kodwa ke Bradel kwakungoko ngoku. Ngoku mhlawumbi iinkqubo zezomthetho ngoku sezibhetele ngoku eSouth Africa. Inkqubo yomthetho kweli lizwe seyingcono ngoku. Bradel, mhlawumbi seyingcono ngoku. Kwaye ikhona enye indoda ephangaphakathi epolice station esikiseke ephangela phaya ethe yona ingandinceda uqinisekisa into yobana ndiyabufumana ubulungisa ekubeni kwabula abazali bam. Yazi ntoni? Ndiyakubona ngoba wazinto. Usengumntwana. Ukuba wena ungandixelela ngepolisa lalapha eSouth Africa ukuba lingakunceda uzofumana ubulungisa. Hayi. Masithi Bradel, ndiyavuma ukusebenzisana nawe. So uceba ukuyenza njani yonke le nto? Mhlawumbi uzohamba uyorhunga umngxunyo omkhulu uthathe wavule edam netshomi zakhe ubaphose phakathi okanye uzovela ungqale kuye ngqo umthatha umncwane. Yazi wena mhlobo wam, asizoyingxamela le nto. Kodwa xa kufika ixesha elirayithi uzofumana zonke iinkcukacha. Yazi ntoni ufuna kuyazi? Xa ubulala inyoka awuyiqali emsileni okanye emzimbeni, kodwa kufuneka uyiqale entloko. Nantso ke indlela esosebenza ngayo mna nawe.